Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün HP EliteBook 840 G5 dizüstü bilgisayarınızda BIOS hatalarını nasıl gidereceğinizi öğreneceğiz. İlk olarak, bu işlem için gerekli olan aletleri tanıyalım. Bir tornavida seti, antiltatik bileklik, temizlik spreyi ve mikrofiber bez ihtiyacımız olacak. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarın alt kısmındaki vida kapaklarını dikkatlice çıkarıyoruz. Tornavidanızı kullanarak tüm vidaları gevşetin. Vidaları kaybetmemek için bir yere koymayı unutmayın. Kapakları çıkardıktan sonra iç aksamları görmek için dikkatlice kaldırın. Burada, fan ve diğer bileşenlerin üzerinde biriken toz ve kirleri temizlemek için temizlik spreyi ve mikrofiber bezi kullanacağız. Bu işlem, bilgisayarınızın soğutma sisteminin daha verimli çalışmasını sağlamak için önemlidir. Eğer bilgisayarınızın BIOS'una erişim sağlamada sorun yaşıyorsanız, BIOS piliyle ilgili bir problem olabilir. BIOS pilini bulmak için anakartın üzerinde işaretli yeri kontrol edin. Pili dikkatlice çıkarın ve birkaç dakika bekledikten sonra tekrar takın. BIOS ayarlarınızı sıfırlayacaktır. Unutmayın, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel bir teşhis almak için bize başvurabilirsiniz. Pili yerine taktıktan sonra, tüm bileşenlerin düzgün bir şekilde yerleştirildiğinden emin olun. Kapakları kapatmadan önce, dizüstü bilgisayarınızı açarak BIOS'a tekrar erişmeyi deneyin. Eğer hala sorun yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Son olarak, tüm vidaları sıkıca yerine takarak dizüstü bilgisayarınızı tamir etmeyi tamamlıyoruz. Bu adımları takip ederek, HP EliteBook 840 G5'inizdeki BIOS sorunlarını çözebilirsiniz. Telefon yok, seyahat yok, sadece profesyonel hizmet alarak bu süreci kolaylaştırabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.